Bon tardi. Ami ta Dòkter Sep Teunissen. Mi ta awor aki trahando ongeveer 30 aña den kuido aki na Kòrsou, siendo Seahorse ku CMC. I maña mi kompalá tòg di bai bisa sierto kos ku mi ta haña ku ultimamente ta saliendo un tiki straño den notisia. Pa promé mi kier enfatisá ku loke nos a tende ta wòrdu bisa ku den temporada di mart ku aprel ta tin shen piko hende aki nan den hospital waarvan 50 tabata na kuido intensivo i ku awor aki solamente tin 13 hende na kuido intensivo anto ku totalmente ongeveer 30 hende drumí den hospital. Esei ta bèrdat, pero e diferensha grandi ta ta dia ku nos ta tin e 50 i e 50 hendenan ku tabata drumí pa covid òf na intensive care mihó bisa, nos a tin un ayuda di 150 enfermera ku a bin yuda nos i awor aki nos tin 10. Ke diesnan aki e suma ta masha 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 tiki mes i nos ta boi un preshon inmensamente na intensive care. Nos ta lubida ku ta covid so ta eksistí den e hospital aki. Nos tin hendenan ku tambe regul ku pa kalke motibu di alkohòl òf wat dan ook a haña aksidente di outo òf otro kosnan ku a sosodé ku nan tambe ta drumí na intensive care òf hendenan ku a bira malu mester a bin sali di operashon pa despues pa nan rekuperá nan mester a bai kuido intensivo tambe. Esei awor aki nos ta awor aki na 20 pashènt drumí na intensive care ke men no ta solamente e 13 hendenan ki ta covid no ta covid so nos tin den hospital. Ke men awor aki e hendenan ku ta trahando na intensive care gewoonweg no tin sufisiente. Nan ta bezig ta stretch. Stretch mi ke men ku ora bo tin normalmente bo ta un hende na kuido intensivo bo ta kue unu riba unu òf un riba dos pashènt. Awor aki nos ta trahando un riba kuater. Ke men anto un pashènt ku covid no ta un pashènt fásil, ta un pashènt hopi difísil ku kada momento algu por kambia na su estado. E por haña embolia, e por haña su saturashon, su oksígeno den sanger por baha di ripiente. Mester bir'el regelmatig di posishon. Tur eseinan ta tuma ke e pashèntnan aki ta tuma hopi, hopi, hopi mas kuido ku un pashènt ku ta drumí normal na intensive care. Kimen bo mes por komprendé si un un enfermera òf enfermero ta kuida esun pashènt aki e ta gewoonweg dimas, gewoonweg dimas. Bo por komprendé e preshon ku tin riba e hendenan aki ku nan ta bisa, ai si algu pasa mi pashènt, ke mi por hasi si mi ta bezig ku un otro pashènt? Awor aki dor di esei nos ta buska nos a buska vrijwilligers, nos a buska hendenan di otro departamento pa bin yuda nos na intensive care. Te awor aki ku ami ku tambe ta hefe di intensive care pero tambe hefe di sala di operashon, nos a disidí hunto konhunto ku RVB ku nos ta bai scale down atrobe. Ku masha dolor den mi kurason mi tin ku bisa ku nos tin ku bai scale down atrobe pasobra nos ta perhudiká hopi hende. Ku di nan dje bek e kos di covid aki ku nan no por bin operá. Hende ku kanser ku nos ta bai yuda mas tantu posibel pero podise tin ku wara mas largu ku e mester ku wara ku normalmente mester a wara. Hendenan ku operashonnan elektivo ku tin doló por si no bo ta bin operá. Tambe atrobe nos mester keda sin hasi nan. Pasobra no tin sufisiente hende. Nos idee tabata ta e biaha si algu mester pasa pa nos purba di so min mogelijk traha riba e parti elektivo pa hendenan nos nos no bai atras trobe ke wachtlijst ku despues di par di luna traha duru nos a logra di bahele awor ke trobe ta bai subi. Mi ta haña hopi yamer ku hende ta kere seriamente ku tin hende na Kòrsou ta kere ku ora sierto hende di hospital papia i bisa sierto kos ku ta kambia nan palabranan. No hendenan, e kos aki ta un kos hopi serio. Awor aki dor di nos a baha e kantidat di operashonnan, nos ta bai wak kon nos por aloká e sierto hendenan ku ta na sala di operashon pa yuda e enfermeranan na intensive care. Nos mester di mas hende. Si no, gewoonweg op e sierto momente no tin mas hende pa wak pashènt. Esei mi ta kere ku a wòrdu enfatisá. den e gesprek ku ta tin djadumingu ku mester di mas hende. Si hendenan no bini, op een gegeven moment bo no por bai wak dies pashènt komo un enfermera. E no ta posibel mas ora e tur ta bai haña nan den problema. Dus esei ta un kos ku nos sigur na hospital no ke hasi pasobra esei ta un kos ku den tur mi 30 aña ku mi a traha nunka mi bida mi no a mak mei algu asi. Nos ta trahando duru pa purba di evitá ku esaki lo mester bira un realidat. Pero mi ta spera ku gobièrnu por komprondé ku ora nos hasi sierto medidanan, no ta solamente medidanan pa evitá e transmishon, pero ora bo laga tur kos habrí, hende ta bebe, hende ta kore rònt anochi, hende ta dal outo, hende ta bira malu, hende bin drumi ku fraktura, hende bin drumi ku pulmonnan perforá dor di aksidente di outo. Tur hendenan aki tambe tin ku bai intensive care. Si bo limitá e hendenan ku ta kore anochi, bo ta limitá e aksidente di outonan, bo ta limitá opnamenan riba intensive care. Tur e kos aki ta importante pa nos hasi. Si nos no hasi esakinan, op een gegeven moment hospital ta bai yena i si no bin enfermeranan djafó òf waar dan ook ze vandaan moeten komen, nos ta bai nos ku un problema hopi grandi. Mi no ta un hende ku ta papia hopi, mi no ta un hende ku sali bin riba televishon, pero e kos aki ta un kos hopi serio. Nos aki tur na CMC ta yudando otro di tur manera, pero bo por komprende tambe ku nos a pasa den un kos asina aki kaba den mart, aprel kaminda nos a nos realmente a traha masha masha duro mes pa yuda tur e pashèntnan ku tabata malu e temporada ei. Te ainda tin hopi hende mentalmente problema ku e echo ku loke a pasa. No ta un kos great pa mira rònt di bo hende ta muri. Pa niun hende e kos ei ta un kos great. E ta un kos horibel. Anto ya awor ke atrobe nos ta haña nos den mesun situashon ke atrobe. E kos ki ta eksigí hopi, hopi, hopi di nos komo hende. Mira bo ser humano. Tin bia asta famia drumi den intensive care anto e kos no ta bai bon. Mi ta komprende ku ekonomikamente tambe ta hopi importante pa nos tene e luga aki habrí. Pero tin sierto kos sí ku nos por hasi. Nos por sòru pa no tin e fiesta grandinan anochi. Nos ta sòru pa no hende bebe anochi lat pa nan sòru pa nan aksidente di outo òf algu asina. Tur e kosnan ta kos relativamente Chikitu pa un siman, dos siman, tres siman pa nos stop e transmision y stop tur e accidente di autonan cu ta sucede. Un bia mas, un cos importante ta tambe, bia pasa natural no ta tin vacuna. E bia aki si tin vacuna. Nos a, esunnan cu no a bay vacuna, please kere mi, Hasimu un fabor, bai bakuná. E úniko manera pa nos por bai bèk na un bida normal, un bida ku mas normal ku posibel, pasobra kere mi kere Dios, e viro aki no lo bai nunka mas. E lo bin bèk i lo keda aanwezig, nos por siña biba kuné, pero si bo bakuná, bo ta tuma e riesgo pa bira malu, no t'ei, pa bo no di bin hospital. Dat is wat het belangrijkste is. Dus hendenan, hasimu un fabor. Yu di Kòrsou mustra ken nos ta, laga nos yuda otro, no la nos nos sòru pa nos no infektá nos mayornan, pasobra hende yòngnan no ta bira dje malu ei, nan si ta sòru pa karga e viru pa hende di edatnan ku ta bin serka nos, ku serka nos si ta fayesé. Ya kaba den un siman i tempu, algu mas ku un siman, kuater hende a fayesé. Ta kuantu hende mas mester fayesé promé ku nos disidí mester koki tuma e koki na serio? Anto sòru pa yuda nos na akinan na CMC pa nos por duna kuido manera debe ser. Danki i pasa un dushi anochi òf dia.